ke sana, Nenek. Iya, dong. Melo ke dia itu. Terus ya, magitti. Sangalla TV, Sangalla. Oke, Yes TV Sangalla. Tembus 2 juta. Oke. Luar biasa ini. Komandan. Baik. Tembus 2 juta penonton, ya. Terima kasih. La kipasule wai mo randan dipudukki, la kipabalik bura-bura mo lengko dililaki. La kilambi' pabanua nene'mi, la kidete' patongkonan to dolomi. Miporara-rara bulawanna, mipolomba-lomba makaise'na, mipouma-umanna, pa'lakna. Kukua inde anak baine, inde dodo simbolong manik lokkon loe rara. Dipokandaure mauli, dipoponto lola dimaya-maya. Pantaranakna te padang di Tina, padang mendolok lamba' daenan mempangso barana'. Makamban natorroi taruk bulawanna Barru Matua. Mana' naesungi lolo sukandaurena Usuk Siapping. Menggaronto' tongkonan Sibuno, tongkonan Layuk Kuruk, tongkonan A'tua, tongkonan Marakka, tongkonan Ratte, tongkonan Buttu Lepong, tongkonan Marrang, pakana tongkonan Pong Buku, umpabendan rambu atinna rampanan kapa' allo totemo, umpate'dek ro'tosan kayunanna basse situka' lan te kulla' dipemarassan. anakna padang di Tapparan. To makamban natorroi taluk bulawanna Tandiri Lambung. Mana marapuan naesungi lolosukan daurena Linggi Allo. Taluk bulawanna tongkonan layuk lolosukan daurena esungan pa'kalandoan. Tongkonan layuk Sekke tungkasanganna. Pantaranakna padang Ngiring. Menggarontok tongkonan Maruang. Tongkonan Kani. Tongkonan Tanete. Pantaranakna padang di Tonglo. Pallili'na Datu Muali. Pa'katonanna Kalette. Menggarontok tongkonan Pa'pulung. Kakana tongkonan Kondo. Ambe' to mendadianna. Ambe' anak baine. Oke. Buka dikit. Wah, cantik semua. Wah, luar biasa. Itu anak-anak di atas, ambe'. Wah, luar Kasih maju biasa. Tuh anak-anak, oh. Iyo. Halo, Haji. Lari, Haji. Situ kan, situ kan. Maju. Mai la mangkel ila ko doki dala to. Apa? Maju ke bawah. Kai, weh. Hai Sangalla TV. Halo Sangalla TV. Panas Sangalla TV. Panas, panas. Hai. Tapi belanja di Panas. Panas, panas. Panas ya Sangalla TV. Hah? Menggarontok padang di Tongko. Di Telendong Kilakna, padang di Sangalla. Sangalla Telendongna Basse Tangngana. Menggarontok tongkonan Mappa. Tongkonan Bintang, tongkonan Sanapa Palumbangan. Tongkonan Tonda, tongkonan Tokmulo, tongkonan Barbatu, tongkonan Pakkaluna. Jadi kalau mereka berhenti, berhenti gini. Menggarontok tongkonan Na'pa lan padang di Pemanukan, na indo' tongkonan Karua Batang Silangan. Pantaranakna Randall Langi' mallun-mallun, to dio Palelean Urang. Taruk bulawanna Jawa Tengah, tondok naolai salu, natarikmi naga lambe'. Binawan Solo tungkasananna. Tanda sesena toding sampiakanna. Kasalle dadinna lebo' garaganna. Natarana padang di Makale. Nalolloan basse kakanna. Pangililingna Puang Bulu Matua. Pa'katonanna Puang Pasolan Boro. Minggarontok tongkonan Mamullu. Tongkonan Lempangan, to dipotakia bassi, to dipotakia pata. Turianna padang di Santung. Taruk bulawanna to sangbassi lele', to landa' tungkasanganna. Pantaramanna padang di Tiromanda, minggarontok tongkonan Pasang, pakana tongkonan Lallangan, pakana tongkonan Tanete. Makamban tu mani banua nene'mi tangkutang dio Santung. Mana' marapuan tu mani daenan to dolomi tang dipa'bu rupu bulawan. Tang lamarra la dipasalle rinding. Tang rekkora la dipaleko'na manangnga banua. Tang dilandu'du kan dinasangi. Tang didete'du tandung-tandungan mintu'i. Nalambi attunna nadete' kulla' kasibollakan. La disalla' langngan tangngana langi'. Puang, Puang bassi-bassian, Puang mambo-mamboan, Puang daito tabang, Puang daito kalimbu silayung, Puang daito tabang, daito Iamo Puang ma'rinding mawa' ma'kulambu massura' ma'petuk boti langi'. Rannungki massola nasang. Pa'paleku-lekungki angge malipu. Tena pukanni rannu'mi kulambanan sumbanni kami susun bulawanna. Mula patindak saluran dalam batu pa'ampuru di kala tue. Mila tanah bilang-bilang. Turun tanah pala-pala. Lau kalabuhumba kami tea sanda magambar. Lau sompo bangkangan kami barang ganna' bilanganna. Lanu pellambi' ba'teran padang kapa'. La tibantuk komi lan te basse siduka. Mibora pakanni uai sangpindang. La mitutik pakanni sakke sanggori-gori. Kisang pintu umpinduo saluran popori kale. Denna suauta kipeuta. Paraya kipaparaya, langngan bulan langngan parayanki, pendek allo pendek tua. Miparaya, mipeparaya, misonda nene' teupa'mi, misolong to dolo kaparayammi, tontong ma'palisi sampe, nenne' ma'tanda marendeng, kisonda tekken bassi, ma'matua ma'banu karurungan, denno upa' dipoupa', paraya dipoparaya, anta masakke mairi', mimarudindin massola dua. Anni susi buring petu baine. Pengkalangkan doro pia. Ussalongi kuli'na padang. Kuilingkai tepi kalembunna. Lupi sanda kasalle. Kurre. Semangat. Kedua mempelai bersama keempat orang tua disilakan duduk. Acara diambil alih oleh MC. Mahu, guys, mahu. Wah, Pak Sidong. Wah, ada. Nampa nasi bungkus Pak Sidong. Wah, nasi bungkus nanu, hadiah te. Apa ya? Patiruangku. Oh, wah, dibagikan di bakso nih. Iya. Berbahagia, kedua mempelai serta segenap keluarga yang bersukacita pada siang hari ini. Shalom. Salam sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat siang. Di tempat yang indah dan penuh sukacita, di halaman Tongkonan Pongbuku pada hari ini, Sabtu tanggal 2 Maret 2024, tiada kata lain yang kami ungkapkan selain ungkapan bahagia, karena hanya perkenan Tuhanlah yang mempertemukan kedua mempelai, Winira dan Fengki, yang tadi pagi telah mengucapkan janji di hadapan Tuhan dan jemaatnya dalam ibadah pemberkatan perkawinan di Gedung Gereja Toraja Jemaat Tina untuk setia sampai maut memisahkan. Bapak Ibu, senang sekali saya diberikan kesempatan untuk memandu acara pada siang hari ini. Maka dari itu, perkenankan kami mengucapkan selamat datang pada resepsi pernikahan Windira Lawangan Tatung, Magister Sosiologi, dan Briptu Fengki Hartono, Sarjana Ekonomi. Hadirin yang berbahagia, adapun rangkaian acara yang akan kita ikuti bersama pada siang hari ini, yaitu yang pertama, pembukaan berlangsung, yang kedua, penyampaian dari pemerintah setempat, yang ketiga, ungkapan hati dari keluarga, yang keempat, sesi sambut, yang kelima, pertama, yang keenam, pemberian selamat, yang ketujuh, foto bersama, dan yang terakhir adalah penutup. Ya, hot, Mister, hot. Ya, hot. Ya, hot. Baik, Bapak Ibu yang Ya, panas. Oke, baik. Pada kesempatan kali ini kita akan mendengarkan, kita bersama akan mendengarkan beberapa